Jeste li rasporedili, ča ćete učiniti s milijunima? Rugajte se vi sa sirotinjom, rugajte. Oli sveti Ante mi učinija mirakul, a keka? Pa koji? Jemala sam jedan križ, pa je mislija da mi je malo i sad mi je posla još jedan. Bidna keka, morat ću duplo žgobavati za 2 linčine. Umjesto jedne škatule duvana sad svaki dan 2 škatule. A vidiš, mome Luigiju je tvoj nečak puno drag. On govori, koji originalni tip. Oje, priča mi je Tonči da se sprijatelja s Doturom i da su njih 2 jedini učeni ljudi u mistu. Ali ča mi to vridi kad ga treba ranit? Eto vam vaš sveti Ante. Oni tvoj linčina, je li te još skontentaje? Vraži ste vi, samo na jednom mislite. Vidi se da vam ništa drugo ne fali. Onda? Može li linčina, a? Je li još pri snazi? Da more li? Sve bi nas 3 namirija. Kad mi je došao ovi nečak u kuću, sve mi je propalo. Mala kuća, taki zidovi, pa se sve čuje. Linčina me napastuje, motiš osrama. A da istinu vam priznam, pa vi mislile čak god oćete o meni. Meni fali bome, užgana sam. Vidite vi ovo tilo. Bome se ne bi minjela za nijednu od 20 godina. Ajme meni pa sa i ta pegula. A kaj ćete sad činiti? Bome morat ću ga špetiti iz kuće, pa neka se snađe kako zna. A kako će